Nos vamos a aventurarnos con los amigos y colado. No te percibo muy convencido. Todos están ahí. Todos están ahí. Que se sepa, que se sepa. Así lo tenemos, así lo tenemos. ¿Qué pasó, Ricardito? ¿Ya? Y échale una mirada a ver para que te tires tú y te salgas. ¿Ya? Está limpio, pero el otro lado es mucha piedra. No, dejé de acelerar, no dejé de acelerar. ¡No, lo marí, lo marí! ¡Ya! ¿Sabes lo que pasó? No saqué el control de tracción, pues, weón. Me frenaba la weá. Está el weón ahí esperando.
buscando al gato. Que se cayó en alguna parte. Este weón está tanto, weón. Si esta es la parte peluda. Ya me caí. Si esta es la parte peluda. Ya, pero que no te merme la moral, weón. Sí. Si no hubiese caído me habría traído a subir. Es parte de la aventura, weón. Gato se cayó, gato se cayó, gato se cayó. Se me paró el motor, por eso me caí. 1, 2, 3. Se rompió el pedalillo. En la casa del perro. Oye, entonces Maule lo dejamos para los track. Maule lo dejamos para los track. 2 años.